Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, hnub no peb sib cog los mus mloog txog ib zaj xwm txheej Tsav Vas tua dab pem Nplog qub zog. Kuj yog ib zaj uas tau tshwm sim muaj tseeb thiab xob ib ce rhiab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd peb sib cog los mus mloog raws li nws tus tub Xeeb Ntxwv uas tau ntsib qhov xwm txheej nrog rau nws tus txiv ntxawm Tsav Vas lawv sawv daws ua ke nyob rau lub sij hawm ntawd, nws tau tham thiab muab tuaj zoo li nram qab no. Es peb sib cog los mus mloog ib me ntsis tom ntej seb zaj no ho yuav rhiab ib ce npaum li cas nawb. Nws tus tub Xeeb Ntxwv uas yog Tub Hwm ntawd nws tau tham thiab muab tuaj hais tias, nyob rau xyoo 2001 ntawd no ces lawv txwv tsis pub niam txiv pej xeem peb Hmoob sawv daws ua teb yaj yeeb nyob rau puag puag pem roob toj siab lawm. Ces thaum no kuv txiv thiab peb cov niag cuab kwv tij ntawm no, peb txawm sib coj khiav los nyob rau puag puag nram kev tsheb puag nram no. Mas thaum peb khiav puag pem peb lub niag zos qub zog puag pem toj siab pem los no mas, yog peb los ob hnub mas los txog rau lub zos uas peb yuav los mus nyob ntawm no. Lub zos ntawm no no mas lawv zos hais tias zos Xos Mos no na. Ces thaum peb khiav los txog rau ntawm zos Xos Mos no no mas twb muaj ib co Nplog khiav ua ntej los nrog peb nyob ntawd thaj tsam li tsib rau xyoo ua ntej ntawd lawm thiab. Cov Nplog ntawd mas tsis coob puas tsawg, muaj thaj tsam li 38 xwb. Kuj muaj ob peb yig pob thawj nrog lawv sib txuam nyob pem daws ntawd thiab. Ces thaum peb los txog ntawm no no ces, mab sua ces tsis zoo li peb Hmoob lauj. Lawv ces lawv tsis nyiam yug tsiaj yug txhu yug qaib npua npe es nyuj twm lauj. Lawv tsuas yog hais tias ua teb ntawm tej ntug zos ces ua laj kab nyuag rog nyuag dig xwb. Ces thaum peb khiav los ntawd no mas nyob rau puag pem peb qub zog, kuv niam thiab kuv txiv thiab peb pog peb yawg lawv, tag nrho peb cuab kwv tij Hmoob Vaj ntawm no no mas, peb tu tu nyuj tu tu twm tu tu tshis tas zog ces thaum peb khiav los ntawd, ces peb cov nyuj cov twm ces lawv hais tias tsis tau muaj tshav tsiaj tso ces kom nws nyob nws puag pem qub zog, es nyob ib as thiv los yog 10 tawm hnub twg ces ib ob leeg rov qab mus xyuas peb cov nyuj cov twm puag puag pem qub zog. Ho thaum peb khiav los kiag sai tshiab sai sai ntawd no ces peb txawm cab tau peb ib co tshis los mus na. Peb cov tshis ntawd no mas yeej coob kawg nkaus li thiab, los thaj tsam li xya yim caum tus tshis na. Mas tag nrho peb cuab kwv tij ntawd peb muaj plaub tsib yig ntawd ces muaj xya yim caum tus tshis nkaus. Ces ib yig no muaj 10 tawm tus na. Ces thaum peb los txog rau lub zos ntawm no ces peb nyuam qhuav los nyob ib nyuag tog hli xwb ces mab sua Nplog pub thawj lawv tsis nyiam lauj. Lawv hais rau peb hais tias yog peb yuav yug tshis yug tsiaj no ces kom mus yug deb deb lawv tej zej tej zos, kom tsis txhob los mus tsuj lawv tej qoob tej loo thiab tsis los mus noj lawv tej nplej pob kws nyob ncig zej ncig zos, vim rau qhov tias lawv ib txwm tsis tu tsiaj tu txhu tu nyuj tu twm qaib npua npe es tej, ces lawv yuav tsim ua laj kab raws li tej liaj tej teb nyob ncig zej ncig zos ntawd. Yog peb yuav yug no ces kom peb mus yug deb deb xwb, ho yog peb tsis yug ces kom muab muag kom tag thiaj li nyob koom tau lawv lub zos no. Thaum lawv tus tswv zej tswv zos tus Nplog hais li ntawd rau peb cov kwv tij no lauj, ces kuv txiv thiab peb cov txiv hlob txiv ntxawm sawv daws thiaj li sib sab laj. Sib sab laj hais tias, tam sim no peb tshuav peb cov tshis ntawd mas coob coob kawg nkaus, peb cia li yuav muab muag ua rog ua dig xwb no los ntshe yuav tsis tau nqi thiab. Peb ho xav tias yuav yug ncig zej ncig zos los tej niag tshis ntawd mas nws txhoj txhoj kawg nkaus. Nws pheej mus tsoo laj kab thiab nce nce laj kab txim txim qhov laj kab mus noj Nplog tej qoob tej loo ces Nplog cem cem ntxub ntxub peb ces ntshe peb yuav nyob tsis taus lub zos Xos Mos no thiab. Ces yog li no lauj, ces kuv txiv thiab peb cov txiv hlob txiv ntxawm sawv daws thiaj sib sab laj hais tias, yog ua li ntawd lawm no ces peb mus nrhiav ib thaj chaw kom nyob deb cov Nplog lub zos thiab lawv tej liaj tej teb ntawd, es peb mus tu ib qho chaw ua ib qho chaw tu peb cov tshis ntawd lawm. Yog tsis li ntawd ces peb cov tshis ntawd yuav xiam tas muaj xya yim caum tus na, peb muaj plaub tsib yig kwv tij ntawd na. Ces yog tsis li ntawd ces peb yuav tsis muaj tsiaj, tom ntej no tej me tub me nyuam yuav mus kawm ntaub kawm ntawv peb twb ua tsis tau teb yeeb dab tsi lawm. Ces yuav tsis muaj qoob muaj loo coj los mus muag ces tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv puag nram mab nram suav, lawv yuav tsis tau nyiaj mus lauj. Yog li ntawd ces kom peb mus ua ib qho chaw peb tso peb cov tshis ua ib lub tsev tshis yug tshis no na. Ces thaum kuv txiv thiab peb cov txiv hlob txiv ntxawm lawv sib tham li ntawd ces peb thiaj li mus nrhiav. Ces txawm mus noog noog ib tug phob xiaj uas yog kuv txiv lawv tus phob xiaj pub thawj nyob rau lub zos ntawm no thiab. Ces lawv tus phob xiaj ntawd lub npe hu tias Phob Phos no na. Ces nws txawm hais rau kuv txiv thiab peb cov txiv hlob txiv ntxawm peb pog peb yawg tag nrho peb cov niag kwv tij ntawd hais tias, yog hais tias peb yuav yug tshis no mas kom peb mus yug nyob rau puag nraum lawv lub qub zog. Lawv lub qub zog mas mus ntawm lub qaum zos peb nyob ntawd mus rau puag puag pem lub roob khaib siab siab kawg nkaus. Ntxeev npho ntawd mus rau sab nraud thaj tsam li 2 xuab moos ces ti nkaus nram lawv lub qub zog sab nraum roob nraud lawm. Mas nyob rau puag nraud no mas lawv lub qub zog ntawd zoo zoo yug tshis tag zog, muaj muaj hav tauj hav nqeeb thiab muaj muaj tej nyuag pob zeb pob tsuas ua rog ua dig ces qhuav qhuav tej lub qhov tsua qhuav qhuav, thiab muaj tej nyuag kem zeb siab siab ces tshis nyiam nyiam nce ces zoo zoo yug tshis. Yog li ntawd yog peb yuav yug peb cov tshis ntawd no ces kom peb mus yug nyob rau nram lawv lub qub zog nplog puag nraud. Mas cov nplog ntawm peb zos no no ces twb yog cov khiav puag nraum qub zog nraud los ntag, lawv txheej niam txheej txiv na. Mas lawv twb khiav los tau xya yim xyoo ib txhia ua ntej lawm, ib txhia kuj khiav tau kaum tawm xyoo puag nraud los lawm. Ces lawv twb los tu qab puag nraud lawv lub qub zog puag nraud los mas los tu qab kiag rau ntawm peb lub zos muaj txoj kev tsheb loj ntawd na. Ces twb los muaj xya yim xyoo tu qab nrho tsis muaj neeg nyob nraud lawm os. Ces kom peb rov qab mus yug tshis nyob rau puag nraud lawv lub qub zog no na. Ces thaum kuv txiv lawv tus phoj xiauj ntawd hais li ntawd rau kuv txiv ces kuv txiv lawv thiaj li los sib sab laj peb cuaj niag kwv tij ntawd. Ces lawv thiaj li mus saib lauj, tom qab ntawd lawv mus saib ces nce kiag ntawm qaum zos ntawd mus kuj yog ib qho deb deb rau puag pem lub roob khaib na. Lub roob khaib ntawm yav ntuj qub qab puag thaud no mas lawv yuav teeb phom loj rau puag saud ces lawv tias roob khaib no. Ces lawv nce kiag rau puag pem lub, nto plaws puag pem lub roob ces ntxeev pho rau sab nraud. Ntxeev pho rau sab nraud mus thawj tsam li 30 tawm nas this rau puag nram ib nta zaj yuav nqis rau puag nram qab ha. Ces yog lawv lub qub zog tiag tiag lauj, thaum koj mus txog rau puag nrad mas yog muaj ob peb lub roob laug puag pem lub roob loj loj pem roob khaib no mus ces sib laug mus ces zoo nkaus cov ntiv tes muaj peb plaub lub ces sib cab daws rau puag nrad ti nkaus nram qab ha. Ces cov roob ntawd no mas yog cov me nyuam roob tsis siab puas tsawg tus tub thiab, muaj muaj hav tauj hav nqeeb thiab yeej muaj tej nyuag koog pob zeb tej nyuag koog pob tsuas, muaj tej theem tsag zeb siab ntshua rau puag saum tej ces tab tom zoo zoo rau tshis npe es ntawd. Nws nce mus ua si rau puag saud na ces kom nws tus rau nws txhob lwj na. Ces thaum lawv mus saib saib ces lawv tias pom zoo lauj, sawv daws yuav tau mus ua ib lub tsev tshis kom loj loj rau puag nraum lub niag qub zog nplog pub thawj puag nraud ntawm peb qaum zos lawm pem lawm puag nraud na. Es peb coj peb cov tshis ntawd coj mus tu rau puag nraud no na. Ces thaum lawv sib tham tag ces kuv txiv thiab lawv cov laus lawv thiaj li mus ua ib lub tsev tshis loj loj rau puag nraud. Ces lawv txawm mus ua kiag rau ntawm nplog lub niag qub zog ntag lauj. Ces lawv mus ua tau lub niag tsev tshis ntawd ces plaub tsib hnub ces lawv rov qab los txog. Thaum lawv los txog ces lawv txawm hais rau peb cov me nyuam sawv daws ntag lauj, vim rau qhov hais tias peb cov tshis ntawd mas coob coob ces ib yig no muaj kaum tawm tus, tej yig muaj 30 tus kuj muaj na, ib yig muaj plaub tsib tug kuj muaj. Ces kom nyias cab nyias cov ces nyias tej me tub me nyuam los sawv daws cab leej tug maum ces raws cov me nyuam ces mus tej pab mus. Ces peb thiaj li sawv daws mus lauj, ces peb cab tag nrho hnub ntawd mus lauj. Peb cuaj niag kwv tij ntawd na, ces peb txawm mus lauj, ces tag nrho npaj ntawd peb mus no mas muaj peb plaub yig ua ntej os. Ho muaj lawv ob yig tom qab ntawd no mas lawv hais tias lawv tsis tau khoom no ces lawv tsis tau cab lawv cov tshis mus, lawv yeej mus nrog peb ua thiab. Tiam sis lawv tsis tau cab lawv cov tshis mus ces lawv tseem nyob tias hnub puas lawv mam cab lawv qab tuaj no ces muaj peb plaub yig mus ua ntej. Thaum peb mus ntawd ces peb cab mus txog ces yus nyuam yaus ces yus mam mus pom ces kho kho siab thiab txaus txaus ntshai kawg nkaus li lauj. Koj mus txog kiag ntawd ces lawv tseem mus ua kiag lub niag tsev uas peb pw ntawd na, nyob nram hav zog no ho ua kiag lub niag tsev tshis rau pem lub niag vos hav. Ho ntxeev kiag ntawd rau sab tom ntej yog ces yog nplog lub qub zog, koj mus ces tseem pom tej ncej tse. Nplog nyiam nyiam tuav qhov co, tej thaum koj tseem pom tej lub niag qhov co lwj twb tsis tau tag. Ho nplog mas feem coob ntawd no ces nplog ua cov niag tsev tsav lawj siab siab xwb ces pom tej niag ncej tse loj loj tseem txhom dub vog. Ho kiag ntawm peb lub tsev peb mus ua ntawd ces yeej muaj ob peb yig los nyob kiag ntawd thiab ntag os, yav ntuj qub qab thaum ub na. Yeej tseem pom tej lub niag qhov co, pom tej lub niag uas phawv qub qub ntawd, pom tej tug niag ncej tse zoo li twb lwj tsis tau tag na, txhom dub pes vog txij duav tej tug tseem niag siab siab. Ces thaum peb mus txog ntawd no ces kuv txiv lawv thiaj li tso peb cov niag tshis mus yos noj zaub ces nyob rau thawj thawj hnub ntawd ces cov laus tseem tuaj coob coob na. Tag nrho peb plaub yig ntawd ces ib yig muaj peb plaub leeg peb plaub leeg ces cab tshis mus nyob rau hnub ntawd ces lawv tseem hais tias thawj thawj hnub no xwb ces sawv daws yuav tsum tau nyob zov cov tshis no kom cov tshis ncawg nkuaj rau no na. Mas peb sawv daws ces peb cia li mus ua lub nkuaj tshis loj loj luaj nkaus lub niag tsev rau puag pem vos hav ntawm peb lub niag tsev pw ntawm rau pem toj zog ntawd. Ces puab kiag ntawm peb qab tsag ntawd los nram no ces yeej yog qub zog nplog los ntxeev kiag lub roob rau sab nraum no ces qub zog nplog li lawm xwb os. Ces nyob rau thawj thawj hnub ntawd ces sawv daws tseem nyob coob coob, peb muaj kaum tawm leej nkaus na, cov me nyuam thiab cov laus sawv daws peb sawv daws nyob coob coob ntawd. Ces nyias yeej zov nyias pab nyias zov nyias tus lauj, ces zov zov nruab hnub ces tsaus ntuj ces muab raws los mus kaw rau lub nkuaj ntawd. Ces raws raws li ntawd ces twb los mus rau hnub tom qab ces cov laus tseem nrog peb nyob thiab os, hnub thib ob ntawd na. Lawv tseem nrog peb nyob ces lawv ntsia tias, Ub, hnub thib ob no lawv muab raws ib npaj ntxiv thiab ces cov tshis no zoo li nws paub paub nws lub nkuaj thiab nws ncawg ncawg lawm na. Ces lawv hais tias, Ub, yog li ntawd no ces cov tshis twb pib ncawg lawm ces kom peb cov me nyuam yaus peb peb leeg nrog rau peb tus txiv ntxawm Tsav Vas peb nyob zov xwb, rau es kuv txiv thiab peb cov txiv hlob txiv ntxawm lawv cov uas nim no lawv muaj poj muaj sev muaj cuab muaj yig ntawd ces lawv yuav mus los mus ua liaj ua teb lawm. Ho peb tus txiv ntxawm Tsav Vas ntawd no mas nws yuav poj niam ib zaug tiam sis nws nrauj nws tus poj niam ces nyob rau lub caij lub nyoog thaum ntawd ces nws tsis muaj poj niam ces nws nrog peb pog lawv nyob thiab xwb. Ces nws txawm tsis tau muaj hauj lwm dab tsi ntau ces kom nws yog tus laus neeg thaum ntawd no mas nws twb yuav poj niam ib lwm nws muaj hnub nyoog thawj tsam li 27 xyoo lawm os. Ces nws yeej txawj txawj plob txawj txawj tua phom li lawm thiab ntag. Ces kom nws nrog peb peb tug me nyuam yaus rau peb nyob. Thaum ntawd mas muaj kuv thiab muaj kuv ib tug kwv uas yog txiv ntxawm tus tub ntawd lub npe hu Kub no thiab. Ho txawm muaj peb txiv hlob ib tug tub muaj hnub nyoog thawj tsam li 12 xyoos ntawd yau kuv me ntsis, lub npe hu Pov no thiab. Ces peb muaj peb peb leeg me nyuam yaus no ces peb tseem nrog peb tus txiv ntxawm Tsav Vas no nws nyob. Ces nyob rau hmo thib peb ntawd no ces kuv txiv lawv yeej los mus tag, cov laus yeej los mus tag thiab cov me nyuam yaus nrog peb cab tshis tuaj nyob tau ob hnub ntawd na. Ces lawv puav leej los mus tsev tag ces tshuav peb plaub leeg nyob rau yav yuav tsaus ntuj ntawd xwb. Thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces lub hnub qaij nroos rau puag tim npoo roob yuav poob qho tiag tiag lawm lauj. Lub caij lub nyoog thaum ntawd no mas yog lub caij lub nyoog 7 hlis ntuj ntawd ne, los los nag kom sim thiab os. Ces thaum ntawd no ces pheej los nag tshauv txhuj xuav txhuj xuav ces peb tus txiv ntxawm Tsav Vas txawm hais rau peb hais tias, Hwm thiab Kub thiab Pov, yuav tsaus ntuj lawm ces peb mus raws tshis na. Peb mus raws tshis nyob rau sab roob puag tid, peb mus raws tshis kom cov tshis los mus pw ces tab sis tshuav peb tsawg tsawg xwb ces lig tsaus ntuj ces peb caum tsis laib ces peb mus thaum tseem ntxov tsawv lub hnub yuav poob no. Es peb mus caum los ces tshuav tus twg me nyuam tshis ho poob qab poob zoo rau puag tim tej los peb thiaj mus nqa tau no na. Ces peb mus caum lauj, ces peb mus kiag ntawm peb qab tsag rau nrad ces yog Nplog lub niag qub zog ces cov laus los mus tsev tag lawm mas. Yus yeej rhiab rhiab thiab ntshai ntshai kawg nkaus, xob xob ib ce txias txias kawg nkaus vim rau qhov tias Nplog lub niag qub zog ntawd mas yus pom tej nyuag es qhov co pom tej nyuag phawv tej nyuag thoob pom tej nyuag khaub ncaws tej nyuag qub qub mas nplawg pes ntia ntawd na. Dua li ntawd xwb pom tej niag ncej tse mas txawb dub pes vog rau ub rau no tsis tshua tau luag kiag na. Ces peb mus dhau plaws lub Nplog lub niag qub zog ntawd rau sab tid ces lub niag caj qaum roob tus tus sab tid ces peb cov tshis ntawd mus noj zaub rau puag tid tag lawm. Cas peb mus txog sab tim no peb ntsia rau tim peb cov tshis cas, ub, cas peb cov tshis mas dhia nroo tw puag tom roob los li, zoo nkaus li muaj neeg caum puag tod los na. Peb cov tshis mas sib tw mas sib caum dhia pib pooj pib pooj pib pooj puag tod tuaj nres nkaus rau puag tim lub nyuag tiaj nyob ntawm peb ntsia ntsoov rau puag tid. Ces zoo nkaus muaj neeg caum na, ces thaum ntawd ces peb tus txiv ntxawm Tsav Vas no txawm hais rau peb hais tias, Ub, cov me nyuam neb sim saib seb leej twg twb mus caum peb cov tshis lawm ne. Es cov laus thiab lawv twb mus tsev tag lawm na, leej twg ho twb mus caum peb cov tshis, cov peb cov tshis yuav mus dhia ceev tag npaum los mus li. Mas thaum ntawd peb ntsia ces yeej zoo nkaus li uas ib tug tib neeg nyob rau puag tod nws caum peb cov tshis ntawd na. Mas cov tshis mas yog tias tsis muaj neeg caum mas nws yeej maj mam los nrib nreeb nrib nreeb, peb yeej dai ib co nyuag tswb rau ces yeej los ib kab ib kab ib kab ces cov loj cov me yeej los ua ke maj mam los. Tiam sis ntawd mas zoo nkaus li tib neeg muab nws caum ces dhia tawg sab tawg suav los mus na. Ces peb nyob tim no peb qw qw ces cov tshis hnov peb qw ces cov tshis kuj maj mam nres noj zaub nkuj nkig puag tid lawm. Ces peb mus txog puag tid no ces peb tus txiv ntxawm Tsav Vas no txawm hais rau peb hais tias, Ub, peb sim mus saib puag tom roob puag tod seb puas muaj dab tsi, es ua li cas cas ho muaj uas leej twg caum caum peb cov tshis ne, nyob tsam yog muaj hma tej muaj dab tsi no na. Ces peb mus txog rau puag tid, ces peb mus txog rau puag tom roob qhov ntxeev pho yuav lub roob ntawd mas yog lub roob thib ob rau sab puag tim ub lawm os. Ntxeev kiag rau sab puag tod peb mam mus saib ub, cas txawv txawv lub roob tod ces yog ib roob toj ntxas xwb lauj. Cov nyuag nplog ntawd cov niag toj ntxas ces lawv muab faus nplawg pes ntias lub tav lub nce toj lub nqi hav tav roob los muaj nplawg pes ntias ntawd, pom tej lauj kaub tais diav mas nplawg pes ntias ntawd. Ces thaum no peb mam ntshai lauj, peb xav hais tias cas ntshe yog muaj dab muaj xyw muaj poj ntxoog los yog tej nyuag dab toj ntxas nplog ntawd caum peb cov tshis los cas. Mas lub niag caj qaum roob sab thib ob puag tid ntxeev hlo puag tod ces yog ib qho niag tus tsawm tsawv thiab os, los cov muaj ib co niag hav zoov looj txeeb do du hauv tsawm tsawv. Ces pom nplog cov niag toj ntxas mas nplawg pes ntias ces peb pom dheev xwb ces peb yeej poob siab nthav, txias txias qab thiab xob xob plaub hau rhiab rhiab ib ce kawg nkaus os. Vim rau qhov tias ob hnub uas peb tuaj ntawd no ces peb tseem tsis tau mus ncig txog rau puag tid ces peb tsis paub hais tias nplog lub roob toj ntxas nyob rau puag tid no na. Ces peb tseem xav hais tias ntshe xyov nplog mus faus nplog toj ntxas rau qhov twg, lub qub zog ntawd yeej yog qub zog puag thaum ub los nyob ob peb txheej ob peb tiam los mas ne. Ces peb tsis paub tias lawv lub qub zog es ntawd es lawv mus faus rau qhov twg no ces nyob rau hnub no peb tseem mus pom lawv lub niag roob toj ntxas ntawd ces rhiab rhiab ib ce xob xob plaub hau tas zog lauj. Vim rau qhov tias yog lub niag roob ntseej do dus ntxeev hlo rau puag sab puag tom ub lawm ces hauv ces nqha nrhig ho koj mus saib ces yeej pom nplog mas tej nyuag qub pam qub qub puag thaum ub los muab pov mas daim niag lwj los kuj muaj, daim niag tsis tau lwj los nplawg pes ntia khuam nram tej niag ntsis ntoo. Ho pom lawv tej nyuag lauj kaub tais diav, cov niag toj ntxas nplog ntawd mas nplawg pes ntia rau ub rau no ces rhiab rhiab ib ce lauj. Ces thaum peb mus pom dheev ntawd ces txiv ntxawm Tsav Vas txawm tias cov me nyuam txhob saib saib tej nej tsis tau luag, peb kav tsij los caum peb cov tshis xwb no. Ces hmo no peb tseem poob siab los ntag lauj, peb tseem xav tias a yom, es cas cov laus lawv cia li mus tsev tag tseg peb peb nyuag leej no nrog rau peb tus txiv ntxawm ntawd xwb. Mas thaum peb mus ntawd mas peb tus txiv ntxawm ntawd nws yeej kwv rab niag phom thiab os, rab niag phom kej khov kho thiab ntag. Ces nws tias tsis ntshai tsis ntshai, peb kav tsij caum peb cov tshis mus pw xwb no na. Ces peb los tom no no ces peb tus txiv ntxawm Tsav Vas ntawd nws tseem nqa ib pob niag ntsev ces nws pheej cuab ua ntej ces peb peb tug me nyuam peb tseem pheej raws lauj, ces peb maj mam raws ces cov niag me nyuam tshis ntawd pheej dhia rau ub rau no ces peb pheej caum pheej caum ces pheej dhia tawg sab tawg sua ces peb caum caum thaum twb yuav tsaus ntuj lub hnub twb poob qho kiag ntawd ces peb mam caum los tag rau puag tim peb lub niag tsev no. Los txog rau puag tim no ces peb muab cov tshis ntawd raws coj los kaw rau pem lub nkuaj tag lauj, tshuav tej tug me nyuam quaj quaj puag nram tej tw roob los tsis tau ces peb tseem, cov nyuag nyuam tub no peb tseem mus nqa. Peb tseem pheej mus nqa cov niag me nyuam tshis no tej tug nyuag los tsis tau ces pheej mus nqa mus puag los mus tso rau niag niam noj mis pub mis pem nkuaj na. Ces peb pheej mus nqa nqa cov me nyuam no ces peb nqa twb tsaus ntuj zuag ces peb mam nqa los tag rau puag pem lub niag nkuaj tshis no lauj. Ces peb tseem los mus ua hmo noj, peb mus noj ces peb tab tom ua hmo noj tag peb tab tom pw kiag xwb peb twb tsis tau tsaug zog thaum no na. Peb twb tsis tau tsaug zog ces tseem hnov zoo nkaus li ib pab nplog coob coob tham lus puag puag tim qub qab lub roob uas peb mus. Nyob rau hnub ntawd peb pom es zoo li muaj dab tsi caum peb cov tshis na, sib tham puag tid los mus ntag lauj. Thaum peb noj hmo tag kwv yees li thawj tsam li 8 9 moos nyob li pem zos no ces neeg noj hmo pib pw nroo tawg pes ntws ntawd na, sib tham plig plo plig plo tham lus nplog los mus lauj. Plig plo li loo li loo ho hnov sib hu nroo ntws ntag lauj, sib hu nroo ntws zoo nkaus li uas neeg tej nplog tej mus teb los na. Es sib tham muaj me nyuam yaus muaj cov neeg laus sib hu nroo pes ntws los puag puag tid los ntag. Ces thaum no txiv ntxawm Tsav Vas txawm hais rau peb cov me nyuam sawv daws tias, cov me nyuam nej txhob tsaug zog nawb. Ua li cas muaj ib pab nplog yuav mus los mus dab tsi los mus lig tag npaum no es lawv tseem sib tham nroo ntws puag tid los? Ntshe yog lawv mus liaj mus teb puag nraum peb zos es lawv tuaj mus txhom qav txhom ntses puag nram kab hav los los yog li cas? Ces peb sawv daws ces peb yeej tsis tsaug zog, peb mloog ces sib tham nroo pes ntws puag sab tim lub roob caj qaum roob tus tus puag tid los rau ntawm lub qub zog, nplog lub qub zog peb tuaj mus ua peb lub tsev ntawd ntag thiab. Sib tham plig plo plig plo zoo nkaus li lawv mus teb los sib tham sib hu nroo pes ntws muaj me nyuam yaus qw nroo ntws los mus ntag lauj. Ces peb tseem mloog mloog ces txiv ntxawm Tsav Vas no txawm hais rau peb hais tias, Ua peb mloog twj ywm saib ib chim lawv los es lawv puas los nrog peb pw. Tej zaum mloog lub suab ntawd mas yuav tsum yog nplog xwb, tej zaum lawv mus plob hav zoov tsaus ntuj lawv los xwb no. Ces peb tseem mloog lauj, ces sib tham sib tham sib tham los ploj rau puag tom kaj ha lawm. Ces ib chim ces cia tham los ze zus ze zus ze zus rau ntawm lub npoo roob es sab tom cov zos nplog ntau ntau tod na, es qub zog ntawd na. Ces sib tham los mus tod ces sib tham plig plo plig plo li loo li loo rau tod li ntawd, tham tsis paub los tshwm ntawm qhov peb nyob ntawd li. Mas qhov peb nyob ntawd mas muaj nplog ob peb lub niag qub tsev qub qub thiab uas lawv tej nyuag quas tsev ntawd na. Ces thaum ub ces ntshe ntawd mas ntxim li muaj ob peb yig thiab tsam li xya yim yim nplog nyob ntawd xwb, ho cov coob no mas nyob ntawm qhov peb nyob ntawd ntxeev kiag rau sab tod lawm. Ces sib tham rau tod ces yeej hnov lu loo lu loo lu loo tod tsis paub los tshwm ntawm qhov peb nyob ntawd li ntag lauj. Mas qhov peb nyob ntawd ces yog txoj ncauj ke los ntawd ces yuav los rau puag pem roob khaib no ces ntxeev los rau puag nraum peb zos no thiab na. Ces yog lawv los tod los mus ces yuav tsum los kiag rau ntawm peb qab tsib taug uas peb lub tsev peb pw ntawd ces los kiag ntawd los rau puag pem ncauj ke no ntag. Cas sib tham nraud ces tham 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 ces peb nyob nraum no mloog ces mloog ces yeej mloog tsis tau hais tias xyov yog tham dab tsi li, tham plig loo li loo hi ha li loo hi ho hi he nraud li na. Ces peb thiaj xav tias pab cas pab nplog ntawd los mus ntev tag npaum no tsis paub los tshwm ntawm peb qab tsib taug li. thaj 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 ib chim ces peb cia li zoo li mloog tsis taus li lawm lauj, zoo li yuav tsaug zog nkees dhau tham ntev dhau tsheej xuab moos nraud na. Ces tsis paub los tshwm ces peb mloog mloog ib chim ces cia li ntsiag zus ntsiag zus cia li ntsiag to lawm, cia li tsis hnov tham li lawm. Ces peb twb pw lawm na, peb twb pw, ces peb twb pw tsaug zog looj hlias me ntsis lawm. Ces ntawm peb qab tsib taug rau nrad mas yog txoj qub ke los kiag puag nraum lub niag, cov zos nplog ces lawv lub qub zog cov qua tsev nplog coob coob nraud na, los kiag ntawm peb qab tsib taug los rau nrad ces, cas thawj tsam ntawd mas peb twb tsis tau tsaug zog heev thiab os. Ces tsam peb tseem hnov cas cia li hnov los nrov pij pawj pij pawj nrad los mus. Ces peb tus txiv ntxawm Tsav Vas tias, cov me nyuam, muaj nplog los lawm tiag los as, nej tsis sawv seb txhob mas tsaug zog no na. Ces peb mloog ces cas tsis hnov tham lus zoo li muaj neeg los mus npij npawj npij npawj npij npawj nrad peb qab tsib taug rau nrad txoj kev loj los mus. Npij npawj npij npawj npij npawj los mus ces cia li hnov zoo li sib tham ntxhi ci chaw ci chaw npij npawj npij npawj los mus dhau plaws lawm. Ces thaum no ces txiv ntxawm Tsav Vas hais tias, yog li ntawd ces kuv nyob ntawm qhov tsev saib seb puas pom muaj neeg na. Ces nws nyob ntawm qhov tsev saib rau nrad cas tsis pom muaj dab tsi li ne, ntsiag to xwb cas zoo li pheej hnov khuj khuaj khuj khuaj taug kev los mus lawm. Ob, ces peb tsis tau luag kiag lawm. Ces pheej hnov zoo li taug kev los mus dhau rau puag pem no ces cia li los mus deb zus deb zus rau puag pem ncauj ke no ces rov qab hnov tham lus li los li ploog li los li ploog los mus lawm thiab. Ob, ntshe yog dab xyw taug kev tiag lauj, tsis tau luag lauj no na. Ces yawg thiaj ntxhi ntxhi rau peb ces hmo ntawd peb tsis tsaug zog li ces peb lam pw xwb lauj. Ho peb tus txiv ntxawm Tsav Vas ces nws yeej muab sab tim nws phab ntsa sab tid ces nws yeej muab rab phom tso plhuav rau sab tid ces nws tias peb txhob ntshai, nyaj yuav tsis muaj dab tsi los, yog muaj dab tsi los no twb muaj phom thiab ces nyaj tsis ntshai no na. Ces peb txawm cia li pw pw hmo ntawd, pw pw tsis tau luag txias txias ib ce xob xob plaub hau kawg nkaus ces peb lam pw xwb pw pw ces yog los mus yog kaj ntug peb mam li tsaug zog. Ces twb dhau los mus rau hnub uas thib plaub ntawd lawm na. Hnub thib plaub ntawd lawm lauj, ces hnub ntawd peb nyob ib hnub nruab hnub kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Ces los mus rau yav yuav tsaus ntuj ntawd no ces lub hnub rov qab qaij nroos no puag tim npoo roob tshuav thawj tsam li ib dos ces lub hnub rov qab poob lawm thiab. Ces peb cov tshis rov qab mus yos noj zaub rau ub rau no ces thaum ntawd peb tus txiv ntxawm Tsav Vas txawm hais tias, cov me nyuam lauj, nag hmo peb mus lig zog lawm ces peb tsis tshua tau luag, peb mus caum peb cov tshis kom cov tshis txhob mus puag tom nplog lub niag qub toj ntxas puag tom lub niag roob toj ntxas puag tod. Tsam ib chim tsaus ntuj peb cov tshis ho lam mus khuam rau puag tom tej tod, tej me nyuam los tsis tau ces peb ho yuav tau mus phov puag tom nplog lub niag roob toj ntxas ib yam tsis tau luag thiab. Ces kom peb mus ntxov ntxov no ces hnub ntawd ces peb tsis tau luag ces peb tseem mus ntxov ntxov puag thaum lub hnub twb tsis tau poob os, lub hnub tseem thawj tsam li ib dos puag saum npoo ntuj xwb ces peb tseem mus lauj, peb tseem mus raws lauj, raws ces tej thaum ces cov niag me nyuam tshis ntawd tej tug niag poob puag nram tej peb tseem tau mus nqa puag los mus thiab. Peb raws raws ces tab tom lub hnub pib poob qho kiag ces peb raws peb cov tshis los tag ces hmo ntawd ces peb pw ntxov ntxov thiab peb muab peb cov niag tshis kaw ntxov ntxov pem lub niag nkuaj lauj. Ces twb tsis tau tsaus ntuj xwb ces peb twb kaw tag ces peb txawm los ua hmo noj. Peb txawm los ua hmo noj lauj, ua hmo noj tsuag tsuag tag ces thaum peb yuav pw ntawd ces peb tus txiv ntxawm Tsav Vas txawm hais rau peb tias, ub, cov me nyuam, nag hmo muaj dab tsi qw qw taug taug kev li ntawd peb txhob tsaug tsaug zog nawb, kom peb sawv daws nyob es ib chim ces dab ntub txhob loj loj thiab, kav tsij sawv daws mloog seb nyob tsam muaj dab tsi muaj hma muaj tsov tej nyob tsam ho yog tej dab xyw dab tsi no taug kev tej tsam muaj tej nyuag hma nyuag tsov los mus tom peb tej tshis los muab peb tej tshis na no na. Ces peb txawm cia li pw lawm los. Peb pw pw txog ib tag hmo lawm os thaum no na. Txog ib tag hmo thaum peb pw ntxov ntawd ces hmo ntawd ces ntsiag to tsis hnov muaj suab sab dab tsi, tsis hnov muaj leej twg piav lus qhov twg, hnov ntsiag to rau ub rau no, tsuas yog hnov tej nyuag plas tau lauj quaj quaj puag tim tej kwj ha, hnov paj pw lwg quaj quaj puag saum tej roob pw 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 saum tej roob rhiab rhiab ib ce xwb lauj. Ces peb pw pw mloog ntsoov seb puas muaj dab tsi tham lus ho puag tim nplog tej qub zog los mus lawm no na, zoo li thawj hmo ntawd ntsiag to li lawm xwb lauj. Ces peb pw pw ib tag hmo ntawd, cas peb cov tshis ntawd ces nyob pem lub niag nkuaj ntawm peb pw no sab pem toj zog lub niag nkuaj pem vos hav pem na, ces dhia vij voog rau ub rau no li ntag na. Nrov ntwg tod nrov ntwg tod ho cooj mas lub niag nkuaj ntawd mas co qij txoog rau ub rau no li ntag. Ces cov tshis mas cov me nyuam mas quaj e rau ub rau no xwb na. Ho cov maum mas nrov voog tod nrov voog tod zoo nkaus muaj dab tsi los mus xuas. Ces thaum no ces peb tus txiv ntxawm Tsav Vas nws xub tsim ces nws hnov dheev ces nws txawm tias, Hwm thiab Kub thiab Pov, nej sim mloog na, cas cov tshis yuav mus dhia heev tag npaum, txhob tsaug zog peb saib seb no na. Ces thaum no ces cov tshis ntawd ces dhia heev tiag tiag cuag li lub nkuaj ntawd ces muaj dab tsi muaj hma los mus xauj los mus xuas los yog li cas na. Ces thaum ntawd peb tus txiv ntxawm kub txawm hais tias, Ub, cov me nyuam ntshai tsam yog muaj hma muaj tsov los mus nyas peb cov tshis as, cas cov tshis yuav mus dhia heev tag npaum li no na. Ces thaum ntawd peb peb tug nyuam yaus ces peb tsis paub dab tsi li lauj, peb tsuas tias, Ub, txiv ntxawm mus saib seb nyob tsam yog hma yog tsov tej as no na. Ces thaum ntawd ces peb tus txiv ntxawm Tsav Vas no ntsis hais tias, Ub, yog li ces nej nyob twj ywm ntawm txaj no ces kuv maj mam nyob ntawm qhov tsev xauj seb, xauj seb puas pom dab tsi no na. Ces tus txiv ntxawm ntawd nws tseem nyob ntawm qhov tsev xauj mas hmo ntawd mas thawj tsam li xiab 18 rau 19 los 20 thawj tsam ntawd na. Mas yam li lig ib tag hmo ntawd ces lub hli twb tawm tuaj lawm ho. Tawm tuaj ces ci nrab paug rau puag pem tej roob hauv hav rau ub rau no li os. Ces ntawm qhov peb nyob ntawm rau pem peb lub nkoj tshis ces yeej pom nrab paug ces ub, cas peb tus txiv ntxawm Tsav Vas saib kiag pem ub, tib tug niag dawb paug tiag tiag ub, zoo nkaus tib tug tib neeg ub, sawv kiag ntawm ces kaum nkuaj tshis ntawd na. Ces sawv kiag ntawd ces zoo li nws pheej xauj hauv peb cov niag tshis coob coob hauv ces cov tshis ntshai ces cov tshis nrov voog rau ub rau no, nrov voog rau ub rau no xwb, tsis tau luag kiag ces thaum ntawd ces peb tus txiv ntxawm Tsav Vas txawm hais rau peb tias, Hwm thiab Kub thiab Pov, nej sim los saib seb tus pem yog neeg los yog nplog los yog tub sab dab tsi. Tej zaum tub sab tuaj mus nyiag peb cov tshis as, cas cov tshis yuav mus ua heev tag npaum li no na. Ces peb plaub leeg ces peb saub kiag ntawm qhov tsev rau puag pem ces saib tseeb tseeb ces yeej pom kiag tib tug niag dawb paug no lauj. Tib tug niag dawb paug sawv ces txij nkaus li peb cov tw nqeeb peb nim no ua vov lub niag nkuaj tshis ntawd na, txij nkaus li ntawd ntag, nyob kiag ntawm ces kaum hauv ces cov tshis nyob kiag sab hauv ces cov tshis ces nrov voog rau ub rau no xwb lauj. Ces thaum no ces peb twb saib ntev tsawv thawj tsam li plaub tsib nas this ntawd lawm os. Peb saib ntawd ces tus txiv ntxawm Tsav Vas no txawm tias, Ob, tej zaum ntshe yog tub sab ces kuv hais ob peb lus nplog seb yog tub sab kom lawv khiav no kom lawv paub tias peb zov cov tshis no no na. Ces thaum ntawd peb tus txiv ntxawm Tsav Vas no nws txawm hais ob peb nyuag lus nplog tias, Mej phaiv, mej phaiv no na. Hais ob peb nyuag los ntsiag to cas tsis hnov teb li, tsis txav tsis nti li na tus ntawd na. Yeej sawv tib tug dawb paug ntseg ntsees ntawd tsis txav tsis nti li ntag. Ces thaum no ces txiv ntxawm thiaj tias, Pab, yog tub sab los yog dab tsi ne? Yog hais tias tub sab mas peb hais ob peb los no xwb ces lawv yeej paub tias peb muaj neeg zov lawm no ces lawv ntshai lawm ces lawv yuav tsum khiav xwb xwb na. Cas tus nyuag ntawd sawv tib tug neeg tseej tsees hais ob peb nyuag los no nws twb tsim nyog hnov lawm na. Cas tsis nti tsis co li, sawv tib tug dawb paug ntawm nkuaj tshis nws loj li loj txij nkaus peb cov tw nqeeb ntawd tiag. Mas ntawm lub nkuaj tshis ntawd los rau ntawm qhov chaw peb pw no mas tsis deb pes tsawg na, thawj tsam li 15 mev los ib lub ntsis ntoo loj ntawd xwb ces ti nkaus rau pem lawm, peb yeej ua ze ze ntawd xwb kom txhob tsw tsw qhov tshis xwb no na. Ces thawj tsam li 15 mev ces yeej ti nkaus rau pem lawm ntag. Ces ua sawv tib tug loj li loj ntawd ces kaum sab pem lauj. Ces txiv ntxawm Tsav Vas thiaj tias, Ob, ces kuv rov qab hais ob peb los seb nyob tsam yog tub sab lawv tsis hnov peb hais los li cas. Peb tus txiv ntxawm rov qab qw ob peb lo lus nplog ntxiv tias mej phais no los yeej tsis nti tsis co li thiab ntag. Thaum ntawd ib tag hmo lub hli twb tawm tuaj siab tsawv lawm ne, tsis nti tsis co li lauj. Ces thaum no ces peb tus txiv ntxawm thiaj tias, Hwm thiab Kub na, thiab Pov na, peb saib zoo zoo tej zaum tus ntawd yuav tsis yog neeg na, tej zaum yog dab yog xyw dab tsi. Yog neeg mas peb hu ob peb suab no nws yeej tsum khiav lawm na. Yog nws tsis khiav no ces ib me ntsis saum toj no ces cia kuv muab tua kiag xwb ntag. Rau qhov tias tam sim no peb cov tshis dhia heev dhau lawm. Tsam ib chim peb cov tshis ntawd ho dhia tawm nkuaj sab nraum no tej nqaj laj kab lam plam ntsia hlau tej ncau lam tu ces tshis tawm khiav thiab yog ntuj teb tag hmo no peb yuav cas mus caum na. Peb nyob ib me ntsis saum toj no yog tsis khiav thiab ces cia kuv tua kiag no na. Ces peb nyob ib me pliag saum toj no ces cov tshis ces dhia nrov voog rau ub rau no, cov maum ces sib txiv qev rau puag tid sib txiv qev tom no, ho cov me nyuam tseem noj mis ces quaj i i e e rau ub rau no li. Tsis khiav li ntag, sawv tib tug tseej tsees ntawd ntag. Ua li cas tsis tau lauj thaum no na. Ces txiv ntxawm Tsav Vam hais tias tam sim no txiav txim siab tua kiag lauj. Tua kiag txawm tias yog neeg yog tub sab los tua kiag, peb txhob tua ncaj ncaj taub hau xwb. Tua kiag rau hauv yav ko taw tej hauv, yog tias tub sab tej los tua kiag li ntag, peb hais ob peb los no tsis khiav li ne. Peb yeej hais ob lwm li no nws tsis khiav, tej zaum ntshe yog tub sab los yog txhob txwm ua rau peb lawm xwb. Ces cia peb tua kiag no na. Ces thaum ntawd txiv ntxawm hais li ntawd rau peb ces peb tias tua kiag xwb mas tej zaum ntshe yog dab yog poj ntxoog dab tsi lawm. Yog neeg mas nws yuav tsum co yuav tsum mus kev rau ub rau no na, ces sawv teb tus niag ntseeg tsees loj li loj ntawd Lub niag nkuaj tshis ntawd tsis nti tsis co li ne. Ces thaum no sawv tib tug nyuag dawb paug ntawd ces txiv ntxawm Tsav Vas hais tias nej saib zoo zoo cia kuv tua saib khiav rau qhov twg no no na. Ces txiv ntxawm Tsav Vas twb tsis tau luag tawm mus nraum zoov thiab nyob kiag ntawm lub niag qhov tsev peb ua khoob qhov loj loj ntawd rau ntua rau xwb ces cia li teb phom kiaj nrov pag rau lub ncho pa lug rau ces tus niag ntawd ces zoo li cia li zauj ntua ntog kiag rau sab pem ces kaum ntawd lawm. Ces thaum ntawd txiv ntxawm Tsav Vas thiaj tias peb mus saib lauj, saib yog leej twg no ces yawg tsawv nkaus los yog lub niag teeb xais. Ho peb mas thaum ntawd ces kuv kuj muaj ib lub teeb xais, kuv txiv kuj tso ib lub niag teeb xais teeb tsom ntawd rau kuv thiab. Ho kuv ib nyuag kwv Pov ntawd, txiv ntxawm tus tub ntawd no ces nws twb ho twb tsis muaj teeb xais ces peb sawv daws peb nqa peb lub niag teeb xais peb plaub leeg ne. Ho kuv yawg kwv Kub ntawd nws kuj muaj ib lub niag teeb xais thiab ces peb nqa plaub lub niag teeb peb tseem dhia mus. Peb tias mus saib kiag saib yam tub sab los yog dab tsi no, peb mus saib kiag rau sab pem saib tag ntsiag to tsis pom muaj dab tsi li. Ntsiag to xwb, xauj qhov twg tsis pom muaj hneev taw li thaum ntawd na. Xauj qhov ub qhov no tag yeej tsis pom muaj dab tsi, mus xauj kiag sab pem uas lub niag qaum tsev tshis no rau sab puag puag pem los yeej tsis pom muaj neeg khiav li. Qhov nyob ntawm peb lub niag tsev pw ntawd rau pem mas yeej tsis deb puas tsawg, yog thaum tua tag nrho ntawd peb tawm khiav mus txog yog neeg los peb yuav tsum pom khiav rau ub rau no dawb luj li dawb paug tus niag ntawd na. Yeej pom khiav rau ub qhov no ces cia li pom zoo li tua tag nrho nws cia li zaum ntua rau sab pem, cov niag tw nqeeb rau sab pem ces peb mus txog ces yeej ntsiag to tsis pom muaj dab tsi li na. Ces xauj tag thawj tsam ntawd yeej tsis pom muaj hneev taw tsis pom muaj dab tsi li. Thaum no ces peb thiaj li mus qw qw nthe nthe ces peb cov tshis thiaj rov qab nyob tus, rov qab nyob twj ywm ntsiag to hauv lawm. Ces peb thiaj qw qw nthe nthe ub nthe no tag ces txiv ntxawm thiaj li cem cem lus Nplog tias kom muaj dab tsi los tsis txhob los thab thab peb ces cem ob peb nyuag lus Nplog ntawd tag. Ces peb thiaj rov qab nkag los txog nram peb lub niag tsev pw nram no. Thaum peb los txog rau nram no lauj no ces peb cia li los mus rauv taws lauj, rauv taws ces peb cia li nyob sib tham, thaum ntawd mas ib tag hmo lawm ne. Sib tham sib tham ces peb nyob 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 lauj ces txiv ntxawm Tsav Vas txawm hais rau peb hais tias, nej txhob tsaug zog, peb nyob kom ib chim yuav kaj ntug rau peb mam li tsaug zog na. Tsam ib chim ho lam yog hma yog dab tsi tej ces ho yog tub sab tej rov qab tuaj nyiag lossis tuaj thab peb cov tshis no na. Ces peb nyob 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 ces yav yuav los mus rau yuav kaj ntug ces peb mloog ces tej noog xib dub twb quaj noog ntws puag saum tej roob no pem ntws lawm. Ces peb mam li qhau cev pw ces peb thiaj li pw lauj, peb pw pw ces peb mam li cia li tsaug zog ces peb tsim los txais twb kaj kaj ntug lawm. Kaj kaj ntug peb mam li tso peb cov tshis mus noj zaub lauj. Tso mus noj zaub ces ob hnub ntawd ces peb tsis tau luag lauj. Peb tsis tau luag nyob lawm ces peb tso peb cov tshis mus noj zaub tag ces peb peb tug me nyuam yaus tias, txiv ntxawm, tsis tau luag lawm ces thawj hmo ntawd pheej muaj dab tsi sib tham plis plis plos plos ntawd tsam muaj dab muaj xyw thiab ces tsis tau luag kom ces peb los tsev, es peb los puag pem zos no mam li kom kuv txiv thiab peb cov txiv hlob txiv ntxawm lawv ho nrog peb tus txiv ntxawm Tsav Vas ntawd lawv cov laus mus zov no na. Ces peb cov me nyuam yaus peb tsis tau luag lawm ces peb yuav los tsev no na. Ces thaum ntawd peb tus txiv ntxawm tias, txhob maj maj mus, nag hmo peb twb muab tua li ntawd tej zaum muaj dab tsi los yuav tsis los thab peb lawm. Es peb zov hmo no ib hmos yog tseem muaj dab tsi los pheej los thab peb thiab no ces peb mam li mus tsev no na. Yawg tsis kam los li lauj, ces peb ua li cas tsis tau ces qhov ntawd los puag nraum zos no yeej qhov deb kawg thiab os, thaj tsam li 2 xuab moos mam li txog rau puag nraum no thiab ces txiv ntxawm Tsav Vas yuam qhi kom peb cia li nrog yawg nyob thiab lauj, ces yog peb tug me nyuam yaus peb cia li yuav khiav los los yuav tsis khwv thiab lauj, tshuav yus tus txiv ntxawm cia li muab tso pov tseg rau puag nraum nkuaj tshis puag nraum tshav tshis, tsis tau noj yog li ces sawv daws rov nyob lauj. Ces hnub ntawd peb rov nyob ces yav yuav tsaus ntuj peb rov qab mus caum peb cov tshis los mus lauj. Caum thaum ntxov ntxov ces peb rov qab los mus hmo ntxov ntxov noj lauj, ces noj ces noj tag peb pw ces cas hmo ntawd peb nyuam qhuav pw kiag twb tsis tau tsaug zog thiab ntag. Ces rov qab hnov sib tham puag sab tim lub nplog lub roob toj ntxas puag tid na, sib tham plis plis plos plos qw hij hij haj haj puag tid, ho zoo nkaus li tib neeg es mus liaj mus teb los mas sib tham qw chij chij chawj chawj lauj. Ces thaum no ces peb twb tsis tau tsaug zog ces txiv ntxawm Tsav Vas tias peb sim xauj qhov tsev saib seb tsam muaj nplog muaj dab tsi los rau puag tim tej tid no na. Ces peb nyob kiag ntawm qhov tsev xauj rau puag tid ces yus yeej pom ntag na. Yeej pom xyov yog dab tawm tsau los xyov yog dab tsi, dab toj ntxas los dab tsi tawm tsau mas liab peb vog rau ub rau no li. Koj saib mas tej thaum mas tawm tsau mas tej lub ntxim liab liab mas mam mus mus rau pem tej tawg kiag tej lub ntxim ces cig tej lub nyuag nplaim loj loj zoo nkaus tej niag cub tawg. Ces nyob nyob ib pliag ces cia li tuag zus tuag zus tuag zus lawm. Ces ib me ntsis ntawd koj ntsia ces mam cig me me puag nram qab tw roob, Ces nkag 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 los liab ploog liab ploog li tib neeg es nqa tes nws tsau dhia los mus na, dib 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 rov txog rau pem tej ces cig kiag lub nplaim loj loj ces ua kiag tej nyuag uas txiv taws zoo nkaus lub niag cuab tawg loj loj ces tawg ces khiav loo ntws rau ub rau no. Ces yus ntsia ces tsis tau luag kiag ces txiv ntxawm Tsav Vas thiaj tias, Ub, qhov ntawd ces yog dab taws tsau, nej sim saib dab taws tsau tiag tiag lauj no na. Ces peb cov me nyuam yaus ces peb saib ces yeej pom tiag tiag li na, yus pom dab taws tsau na. Ces tej thaum mas yus ntsia ntsia mas tham lus plig plo hi ha hi ha hi ha hi ha sib tham mas zoo nkaus li lawv ua npus ua dab tsi qw plig plo plo puag tid. Ces koj ntsia ces tawm kiag tej lub niag me txim me me puag tom npoo roob Nplog lub roob toj ntxas puag sab tod tawm plaws los mus ntag. Ces zoo nkaus li tib tug tib neeg nqa teg tsau khiav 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 los mus txog nto ntawm tej ces cig kiag ces txais kiag lub loj loj ces cig ces khiav rau ub rau no lauj, liab pes vog rau ub rau no ces tsis tau luag kawg lauj, ces qw hi hi ha ha hi hi ha ha xwb. Ces peb saib saib dab taws tsau ntawm ib chim ces txiv ntxawm tias, Ub, kav liam txhob saib saib, peb cia los mus pw xwb. Es mloog twj ywm peb cov tshis saib nyob tsam muaj dab tsi rov qab los mus thab peb cov tshis peb pw twj ywm xwb no. Peb saib tsis taus cov niag dab taws tsau ntawd ces peb cia li los mus pw lawm xwb ces thaum ntawd ces yus lub siab ces tig toog tig toog tig toog ho plaub hau ces xob vos vog txias txias tsis tau luag kiag lauj. Ces yuav tuaj mus zov tshis nyob rau Nplog lub niag qub zog no yuav txias siab thiab rhiab ib ce, xob plaub hau tag npaum li ntawd tsis tau luag kiag tiam sis cas lub pes nce lam nyob xwb lauj. Ces txiv ntxawm Tsav Vas hais rau peb cov me nyuam yaus hais tias, Txhob ntshai, twb muaj phom thiab ces peb sawv daws nyob ua siab loj, muaj dab tsi los kuv tuav txiv kuv twb nyob no ces txhob ntshai. Yawg tuav rawv rab niag phom ntawd yawg sab niag tav ces yawg muab rab niag phom ib kiag sab tid ces peb cia li pw xwb. Ces peb pw pw ces peb cia li laj laj saib cov niag dab taws tsau ntawd ces thiaj yeej tham lus plig ploj puag sab tid lub niag roob toj ntxas Nplog ntawd tuaj na. Laj saib heev thiab thaum ntawd peb sawv daws yeej xav hais tias yeej yuav tsum yog dab xyw dab toj ntxas dab taws tsau lawm xwb ces peb cia li tsis saib na, peb cia li mloog peb cov tshis peb cia li los mus pw xwb. Ces peb pw ntag lauj, peb pw ib tag hmo ces nyias yeej tsaug nyias zog lawm thiab thaum ntawd na. Ces nyias yeej tsaug nyias zog lawm thiab xwb ces tos nco xwb cas peb cov tshis rov qab dhia lauj. Peb cov tshis rov qab dhia vij voog rau tod vij voog rau tod ces txiv ntxawm Tsav Vas tias, Sawv sawv sawv, peb rov qab saib cas cov tshis mus dhia tag npaum. Ces thaum ntawd ces peb sawv tsees los mus lauj, peb sawv tsees los peb nag hmo thawj hmo ntawd mas peb yeej pom tus niag dawb paug ntawd ces peb yeej twg twg los yeej ntshai yeej plaub xob vawv vog tag. Thaum ntawd ces txiv ntxawm hais li ntawd ces peb sawv tsees los mus txog, nyias tuav tsuag tsuag nyias lub teeb tsuag tsuag xwb ces txiv ntxawm tseem xauj kiag pem qhov tsev mus pem lub niag nkuaj tshis. Xauj kiag hmo ntawd cas tsis pom muaj dab tsi li, ntsiag to qhov ub qhov no xwb. Cua nplawm fwj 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 qhov ub qhov no ho koj mloog ces paj pw lwg quaj quaj pw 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 saum tej roob tuaj txias txias siab ntawd xwb. Tiam sis tsis paub tias cas ua li cas hmo ntawd peb cov tshis yuav mus dhia heev tag npaum li na, nrov voog tod nrov voog tod rau ub rau no xwb. Ces cov tshis ntawd ces dhia ces cov me nyuam npe me me uas cov me nyuam npe es me nyuam tshis me me tseem noj miv ntawd ces quaj ib ib eb eb zoo nkaus thawj hmo es txiv ntxawm Tsav Vas tua dab ntawd thiab ntag. Ces thaum no ces ua li cas tsis tau ua li cas tsis tau, xam qhov twg tsis pom tsis pom zoo li thawj hmo es pom tus niag dawb paug sawv no na. Ntsiag to xwb tiam sis cas peb cov tshis yuav mus khiav heev tag npaum li lauj. Ces dhia heev ces nkuaj ces txo qig txoog xwb rau qhov tias peb ua lub niag nkuaj tsav lawj thiab ne, ua lub niag nkuaj siab tsawv txij duav ntawd thiab os, coj qig txoog xwb. Ces txiv ntxawm Tsav Vas thiaj tias, Tsis tau na, peb yuav tsum tau sawv los rauv taws thiab los nyob los zov na, tsam ib chim ho lam muaj hma muaj tsov tej no. Ces txiv ntxawm tias, Nej sawv los rauv taws ces kuv sawv mus xauj seb puas pom no na. Ces txiv ntxawm tseem sawv mus rau sab nraum zoov ces mus xauj tag qhov ub qhov no tsis pom li thiab. Ces ntsia peb cov tshis ces dhia vij vij vooj vooj thiab ces yawg npau taws dhau ces yawg tias, Cia kuv sim tua ib phom saum ntuj seb cov tshis puas ntshai saib tsam yog muaj hma muaj tsov loj tej los nyas es cov tshis nws hnov ntxhiab los li cas no na. Ces yawg xa tib phom saum ntuj nrov pag tag nrho ces yawg tseem nthe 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 ces thaum no ces peb los rauv taws cig liab vog hauv qhov cub ces cov tshis nyob pem mas yeej ntsia pom peb rauv taws liab vog ntawm peb lub niag tsev ntawd thiab ntag. Ces peb sib tham plig plig ploj ploj nyiam teeb rau ub rau no ces peb thiaj sawv daws rov qab mus ncig saib lub niag nkuaj tshis ntawd. Ncig saib rau ub rau no tag yeej tsis pom muaj dab tsi thiab tsis pom muaj hneev dab tsi los mus nyas ze ntawd thiab na. Ces cov tshis hnov peb tham tham lus nthe nthe cuab cuab tshis rau ub rau no ces cov tshis rov qab los mus nyob tus lawm thiab. Ces hmo ntawd ces txiv ntxawm Tsav Vas rov qab muab peb khoo ces peb cia li tsis tau tsaug zog ces los rauv taws los nyob sib tham lauj. Ces peb nyob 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 nyob, yuav kaj ntug tiag tiag lawm lauj. Ces noog xib dub rov qab quaj nroo ntws ces peb mam li rov pw dua thiab xwb. Ces lauj, ces twb los mus do kaj ntug hnub ntawd ces tsis tau luag ces peb thiaj tias tsis pw lawm lauj, yog tias txiv ntxawm tsis los los peb yuav los mus tsev, muaj dab tsi los mus thab peb cov tshis heev thiab los mus hem peb thiab pom pom dab tawm tsau ces tsis tau luag ces peb yuav los mus tsev xwb no ces txiv ntxawm Tsav Vas tias, yog tias yuav los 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 no ces kom peb ua tshais noj tsuag tsuag ces peb los. Peb los txog rau puag nraum zos no mas hais cov laus leej puav ces rov qab mus kom txog rau puag nraum peb lub tshav tshis nkuaj tshis puag nraud ntawm peb qaum zos lawm puag nraud na, kom txhob maj tsaus ntuj rau ces lawv cov laus mam tuaj mus zov no na. Ces peb ua tshais tsuag tsuag peb noj tag nrho ces peb txawm los lauj. Peb los txog rau puag nraum zos no ces peb tus txiv hlob thiab lawv ho twb mus teb tag lawm ces tshuav kuv txiv xwb lauj, tshuav kuv txiv thiab ces peb tus txiv ntxawm uas ntawd los nws mus teb lawm thiab ces lawv mus teb tag ces tsis muaj neeg lawm thiab ces hmo ntawd ces kuv txiv rov qab nrog peb tus txiv ntxawm Tsav Vas nws tsis muaj poj niam na. Nkawd ob kwv tij ntawd rov qab tuaj mus ces nkawd hais tias hmo nkawd tuaj mus lawm yeej rov qab pom dab tawm tsau ho hnov tham lus puag tim Nplog lub roob toj ntxas ces heev li heev xwb lauj. Ces yav yuav ib tag hmo ntawd los tseem los thab tshis thiab ces nkawd yeej tsis tau tsaug zog li thiab ces txij ntawd los mus ces lawv thiaj, cov laus thiaj li mus sib sab laj ces tias tsis tau luag mus zov ces kom rov qab cab peb cov nyuag tshis los mus no na. Ces txij ntawd los ces peb cov nyuag tshis ces cia li nyob nyob tuag tug nyob nyob tuag tug li nyob puag nraum peb lub niag nkuaj tshis no na. Nyob nyob tej tug niag maum tshis ces kuv txiv lawv hais tias sawv ntxov tseem noj noj zaub ntawm tej qab tsib taug ces ib chim tav su xwb koj mus saib ces tuag tib tug niag nrom ntsees puag nram tej ntug ntsis nroj puag nram tej niag nkhib ntoo puag nram tej no na. Ces nyob ob peb nyuag hnub ntawd ces peb muaj ob peb tug maum tshis loj loj cia li tuag ua rog ua dig li ntawd thiab tiag ces tsis paub tias xyov yog tim dab tsi li. Ces nyob tau ob peb nyuag hnub ntawd ces tsis tau luag zov thiab tej nyuag tshis cia li pib tuag lauj. Ces kuv txiv thiab cov niag kwv tij thiab peb txiv hlob txiv ntxawm peb pog lawv sawv daws ces sib sab laj ces tias kom rov qab cab cov tshis rov qab los puag nraum zos no. Ces peb sawv daws rov qab mus cab cov nyuag tshis ntawd los mus lauj. Peb nyuam qhuav mus tso tau tsib rau nyuag hnub ntawd xwb ces tshis twb pib tuag thiab muaj ua dab tsi los hem hem tshis tsis tau nyob thiab. Tsaus ntuj yus cov tib neeg mus zov xwb los yeej tsis tau luag thiab ces cia li ua ib siab rov qab cab cov tshis los mus lauj. Cab los txog rau puag nraum zos no ces peb txiv ntxawm thiab txiv hlob thiab kuv txiv lawv thiaj li muab tus zaub muag los lawv cia li muab peb cov niag tshis ntawd muag ua rog ua dig tsuag tsuag lawm lauj. Ces tseg ib leeg ob tug peb tug peb plaub tug tej khi tau lab tau lawm xwb na. Ces lawv muab cov coob muag tag ces txij ntawd los ces peb cov tshis cia li yuav pib tu noob los mus ces nyob nyob tom qab no ces peb tshuav ib leeg ib ob tug nyuag maum. Ces khi hlua ces lab ntawm tej tog vaj tog tsev rau ub rau no ces ua ob peb npaj ces tej thaum ces dim ces mus noj nplog tej qoob tej loo nplog ces ces thiab ces peb cia li ua ib siab muab peb cov niag tshis ntawd muag tag ces peb cov tshis ntawd cia li tu noob tag nrho li lawm tsis muaj tshis li lawm na. Ces txij hnub ntawd los mus ces peb cia li tsis yug peb cov tshis ntawd lawm lauj. Ces nyob nyob puag tom qab no muaj ib txhia Hmoob lawv mus yug nyuj yug twm rau puag nraum Hmoob lub qub zog los yeej muaj dab muaj xyw los hem hem lawv tas zog li ces lawv cia li tsis mus tu nyuj tu twm rau puag nraud li lawm na. Ces yog li ntawd kuv thiaj li muab zaj xwm txheej Tsav Vas tua dab pem Nplog qub zog no coj los tham tso tseg li no xwb cov phooj cov ywg. Vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ho ua tsaug rau tus kwv tij Hwm uas koj ho tau muab koj qhov xwm txheej no tham thiab muab tuaj es peb sawv daws thiaj tau yog ib txoj kev paub ib txoj kev kawm es vam thiab cia siab tias koj los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau.